It's like next to here. Znaš što sam mislila? Šta misliš da da pitamo ljude šta misle o bendu Guilty Bell? Mislim da je to dobro, mislim da treba da pitam. Ajde. Ajde, čao. Ajde. To je tamo. Guilty Bell. I think it's great. I heard them before and I came to hear them again. So. Right. Meni se baš sviđaju mnogo su interesantni. Inovativni su. To što oni rade još nisam čuo na srpskom jeziku ili na Balkanu generalno. Guilty Bell, odličan band, mislim, baš su dobri, sviđaju mi se, super si. Bilo kad i gde